Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, PJ Gubernur Kalimantan Selatan bersama Forkopimda memantau kesiapan TPS-TPS di wilayah nang akan menggelar PSU pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan. Secara umum, sabarataan TPS telah siap melaksanakan PSU, wan penyelenggara PSU jua diminta untuk tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan mencegah COVID-19. PJ Gubernur Kalimantan Selatan Safrijal ZA bersama Forkopimda memantau kesiapan TPS-TPS di wilayah nang akan menggelar PSU pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan pada Rabu 9 Juni 2021. Pemantauan bersama Ketua KPU RI Ilham Saputra, perwakilan Bawaslu RI, Danrem Antasari Brigjen Firmansyah, Wakapolda Kalimantan Selatan Brigjen M Agung Budiono, Sekdaprov Kalimantan Selatan Roy Rijali Anwar, Ketua KPU Kalimantan Selatan Starmuji, Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Erna Kasipia, wan Kepala Kesbangpol Kalimantan Selatan Heriansyah dilakukan jelang tengah hari Selasa 8 Juni 2021. Di lokasi pertama di TPS 03 Antasan Bondan, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, PJ Gubernur wan Ketua KPU RI menyempatkan berdialog wan menanyakan kesiapan petugas KPPS. Menurut laporan Ketua KPPS, pihaknya sudah siap menggelar PSU, bahkan sabarataan undangan bagi pemilih telah dibagikan wan pelaksanaan PSU diterapkan dengan protokol kesehatan. Undangan, undangan. KTP-nya pun KTP di sini. Rombongan jua mengunjungi TPS 01 di Desa Matraman, Kecamatan Matraman, Kabupaten Banjar, wan disambut PLT Camat Matraman Agus Hidayat wan jajaran serta petugas KPPS. Sesuai DPT, ada 357 nang terdaftar memilih di TPS 001 Matraman wan empat urang meninggal. Sedangkan lokasi ketiga nang dikunjungi adalah TPS 04 Desa Pualam Sari, Kecamatan Binuang, Kabupaten Tapin. PJ Gubernur Kalimantan Selatan Safrijal ZA memadahkan, secara umum sabarataan TPS telah siap melaksanakan PSU nang dilaksanakan 9 Juni mulai pukul 7 hingga pukul 13.00 WITA. Sabarataan penyelenggara PSU diminta untuk tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan untuk mencegah COVID-19. Safrijal ZA meminta petugas TPS memahami siapa nang berhak memilih. Jadi saya kira di Banjar, terutama TPS yang kita lihat ini sudah siap untuk melaksanakan. Kalau yang di Banjarmasin tadi gimana, Pak? Sama, juga rapi, ya, tempatnya juga rapi. Hanya beberapa koreksi dari kami di sana kurang peringatan untuk jangan melepas masker atau protokol kesehatan. Selebihnya undangan juga sudah, ya. Petugas juga sudah memahami siapa yang berhak menggunakan hak pilihnya, itu juga sudah. Jadi secara umum koreksinya minor, ya, dan siap juga untuk melaksanakan. Ketua KPU RI Ilham Saputra memadahkan, KTP menjadi salah satu syarat wajib bagi warga nang mengikuti PSU ini. Bila ada nang rusak maupun hilang, maka tugas Disdukcapil untuk menyelesaikannya. Ilham Saputra berharap PSU ini kada akan terulang lagi. Ya, kita dari penyelenggara semaksimal mungkin untuk menyelenggarakan pilkada ini dengan baik sesuai dengan ketentuan. Nah, kami berharap para pihak untuk jika ada persoalan-persoalan disampaikan kepada pihak terkait. Ada Bawaslu, ya, ada Gakkumdu nanti untuk memproses seluruh proses yang dilaporkan ke Bawaslu. Jadi sekali lagi sudah ada kanal-kanal hukumnya. Mari kita, apa, jaga ketertiban, jaga keamanan di Provinsi Kalimantan Selatan. Sebelum melakukan kunjungan ke TPS, PJ Gubernur Kalimantan Selatan Safrijal ZA menggelar Rakor PSU bersama Forkopimda, KPU wan Bawaslu Provinsi Kalimantan Selatan.